RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Johan a lian 17, a neu 20 pan 26 ciang. Keimah in amaute ading bekin thu kong ngen kei hi. Amaute thuhilhna hangin kei hong um mite tang dingin zong thu kong ngen hi. Pa aw, kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om bangin, amaute pumkhat a suah theih nadingun kong ngen hi. Nangmah in kei nong sawl ahih lam leitung in a um nadingin amaute zong eimau sungah omin pumkhat a suah nadingun thu kong ngen hi. Eite pumkhat i hih mah bangin amaute zong khat ahih theih nadingun nong piaksa minthanna amaute ka pia zo hi. Amaute sungah kei ka om a, kei sungah nang na om mah bangin amaute pumkhat a suahna a kicing ding hi. Tua bangin nangmah in kei nong sawl a, keimah nong it bangin, keimah nong it bangin amaute na it hi cih leitung in a theih nadingun nong piaksa minthanna amaute tungah ka pia zo hi. Pa aw, leitung pian ma-a nong itna tawh kei nong piak minthanna nong piaksa mite in zong a muh theih nadingun kei omna munah amaute hong om ding ka deih hi. A diktak a thuman Pa aw, leitung in nang hong thei kei zongin keimah in nang kong thei hi. Nangmah in kei hong sawl na hihna thu zong amaute in a thei uh hi. Keima tunga nong itna amaute tungah omsak in. Keimah in amaute sungah ka om nadingin nangma min vanglian amaute ka theisak zo a, ka theisak lai ding hi, ci-in thu a ngen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Johan a lian 17, a neu 20 pan 27na ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu i thungetna, Jesus High Priestly Prayer, Topa Jesu siampi lianpa ahihna tawh thungetna kici thei hi. Tuni i zak Lai Siangthote in ah, koi dan in ah tuni Topa Jesu in thu na ngen hiam? Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theihna dingin ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a uh theih nadingun eite gel pumkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pumkhat hong hi ta hen, ci-in ah Topa Jesu i thungetnate i za hi. Bang hangin ah hih Topa Jesu pen siampi lianpa kici hiam? Tuni a thunget dante in ah thukhun lui sungah om siampite in ah Pasian le mipite kikala thu a ngetsakna tawh kibang a, tua bek tham lo siampite in ah palai a sepna, Topa Jesu in tuni a Pa Pasian le a nungzuite, tuate amah a um dingte adingin ah Pa Pasian kiangah palai sem a thu a ngetsaknate ahi hi. Tuni Topa Jesu thunget a thupi pen bang hiam cih leh pumkhat ahih nading uh. Bang hangin Jesu in a nungzuite ading thu ngetsak hiam? Amaute kipumkhat nading hi. Bang hang kipumkhat nading Jesu in thu ngen hiam? Leitung mite in Pa Pasian in Jesu a sawlna thu a uh theih nading uh ahi hi. Ahih leh kipumkhatna tawh kisai in ah Topa Jesu in ah ei Khristiante kipumkhat nading deih hi. I kipumkhat khin hiam? Kipumkhat lehang eite kilakah buainate om nawn lo ding hi hi. Khristiante kipumkhatna in Jesu pen Pasian i Tapa ahi hi cih teci pangna ahi hi cih pen zong eite in ah phawk siam ni. Johan a lian 17, a neu 11 sungah, nang le kei pumkhat i hih bangin amaute zong pumkhat ahi ding hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Ahih leh Topa Jesu i thugente eite i nuntakna i tangtungsak khin hiam? Efesa a lian 4 a neu 5na sungah zong upna khat, Pasian khat, baptisena khat, tua in ah kipumkhatna hong lak hi. Nidang lai Khristiante in ah a munmun ah Korin, Efesa, Rome, a munmun ah Galati cih khawng mun ah Khristiante na tam hi. Ahi zongin ah a mun a mun in ah a khua min tawh kituak in ah pawlpi na kici hi. Ahi zongin ah amahte i a upna a munte uh a kibak lo hangin amahte in ah nungzuipite i ukna i khutnuai sungah om uh hi. Pawl a kikhen hi lo hi. Kipumkhat veve hi. A omna munte uh, a gamte uh a kibak lo hangin ah Jerusalem a om nungzuipite i vaihawmnate mah zui-in, Jerusalem a om nungzuipite i thuhilhnate mah tawh kituak ah a nungtate ahi uh hi. Tua pen pawlkhatte in ah tua lai pekin ah pawl na kikhen khin hi, pawlpi tampi na om khin hi, ci hi. Tua pen hi lo hi. A munmun ah pawlpi om hi, ahi zongin ah kipumkhat lai uh hi. Bang hang? Pasian khat, upna khat, baptisena khat na zang uh ahi hi. Ute naute, tuni Topa Jesu in ah kipumkhat ding deih ahi mah bangin eite i pawlpi sungah kipumkhatna lungsim i neih ding. Tua i neihna dingin bang kisam hiam? Upna man le thuman thudik theihtheihna kisam ahi hi. Upna man i neih leh Topa Jesu i gen kipumkhat nading eite i nungta thei pan ding hi. Topa Jesu i kam bek tawh a umte i hih leh kipumkhatna om lo ding hi. Ama i totsa lampite i tot leh eite in ah kipumkhatna om ding hi. Tu laitakin ah a mun tuamtuam ah kipumkhatna om lo ahi mah bangin bangci buainate piang hi, galte piang hi, khatkhat kigen siasia hi. Midangte tawh hi lo in ah eima i sung mahmah, eima i pawlpi sung mahmah, eima i minam ciat sung mahmah zong kidona, kigalnate piang ahi hi. Khasiathuai peuhmah hi. Khristiante i hih leh i kipumkhat nading, upna bek ah kipumkhat lo ding. Sep le bawlna khempeuh ah zong a kipumkhatte i suak ding Pasian in deih hi, Topa Jesu in deih hi, ci phawk in ah tuni Topa Jesu i thunget kipumkhatna, Pa le Tapa a kipumkhat mah bangin eite khat ciat a kipumkhatte i suahzawh nadingin ah Topa Pasian thupha hong pia ciat ta hen. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za-in a thahat meikuang lian pen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong la itna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah, amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong la itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah, amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong lah itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tang tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate hong mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong lah itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tang tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate hong mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Pasian sungah kong it u le nau Zosuan tate aw, na damkim ciat uh hiam ci-in RVA Zomi Tedim Service panin Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh vai kong dawn masa hi. Tuni-in culture knowledge tawh kisai-in a hoih zongsatna thulu bulphuhin holim khop dingin ka ngaihsun hi. Nidang lai-in i pu i pate in hih bang paunak tawh tu le tate kihanthawn uh hi. Zingsang lol lo, zumei tuan lo, khangual ban lo na ci uh hi. A deihna in zusate in zan tawntung an nek zongin vai kuankhia kawikawi uh a, zingsang khua vak madeuh hun ciangin a kua sungah a lut kik ciat uh hi. Sun thapai in tawlnga uh hi. Tua ahih manin zingsang tho baihin khuavak ma lo kuan mite in zan an zong a vak zusate mei a totkhak manun a thanuam mi ahih man a lo khawh a singpuakte zo baih ahih tak ciangin an tampi nei a hau ahih man a khangual ban bek hi loin nuamsa-in kuamah eng ngiat lo hi a cihnopna na hi gige hi. Tua mah bangin Mangkangte in zong hih bang dan paunak a nei uh hi. Nitak lum baih, zingsang tho baih leng i cidamin hau in pil ding a cih mah bangun ei tulai khangthak Zosuan tate zong a thu i gen bek hisak loin phungvuh pai-in nosuaksak tawntung dingin i Pasian in zong hoihsa ahih man Paunak Lai Siangtho lian 6 a neu 4na sungah ihmumu kei inla om mawkmawk kei in ci-in Pasian in a hoihna khempeuhte hoihtak zopsuak theih pah le a nuntakpih theih pah dingin a deihna thu hong phawksak pha hi. Tua ahih thamanin zingsang tho baih denin kipuah siang sitset zawh teh Topa biakinn siangtho ah zuan den ding ngeina ei Catholic pawlpi in zui-in zingsang Pasian biakpiakna siangtho Missa kah den zo thei dingin nang le kei Topa in hih bangin a hong sam hi. Paunak a lian 16, a neu 32 bina sungah khuapi khat ukzawhna sangin eimau pumpi ki-ukzawhna hoihzaw hi cih thu a kitel takin ah hong hilhcian ahi hi. Ka neu lai-in ka nu in, mi khat in na hehna dingin kam gilo hong pau leh na cil lum tawh valhsuk lecin na hehna hong dai pah ding hi, ci-in thu a hong hilh zelzel hi. Pasian kammal Lai Siangtho Paunak a lian 16, a neu 32 ena sungah vangliatna sangin lungduaina hoihzaw a cih mah bangin thu khat peuhpeuh ah hoihtak, phattak ngaihsun khinkhai masa lopi-in khuapi guah zu nuam bangin kizial buaibuai mawk leng i ngeina hoihte, i Khristian nuntaknate koi lai-ah koih hi mawk ding i hi hiam cih thu tunin i kiphawksak phanuam hi. Khangluite in lamphei tawn dah le thudam ngai dah om lo a cih mah bangin mipil, misiam, micimte le Pasian sungah upna bucing a neisa mite in a heh mahmah hun ciangun nui hiuhiau lel zawzen in thu hoihtak ngaihsun pha mahmah mawk uh hi. Eite in zong midangte mawhna i kimaisak zawhna in a hoih pha mahmah Pasian tate ngeina na hi gige hi. Roma Lai Siangtho lian 12, a neu 19 ah, ka itte aw, midangte in note tungah hong khelh leh a mawhna na thuk kik kei un. Pasian hehpihna na pia un, a cih mah bangin ei Zosuan Khristian mite khempeuh in zong ei mimal ciat pumpi tek a uk zo pah dingin hanciamin a hoih zongsatna nei ciat ni cih pulak nuam hang. Nidang lai-in Greek mite in zindo siamna in Pasian sawltakte lengla do bangin ngaihsun uh ahih manin maitai takin zinte na dawn uh a, a kisilsak khit uh teh puanthakte pia-in lungdam kipak takin nek le dawnte a piak mah bangun i pu masa Abraham le a zi Sarah te in zong zindo siamna hangun tapa khat Isaac a nei pah uh hi. Hebru a lian 13 a neu 2na sungah zinte dona ding na mangngilh kei un, ci-in Misiangtho Paul in ei Pasian thuzui Zosuan tate khempeuh tungah hoihtakin a hong hilhcian hi ci leng kikhial dingin ka um kei hi. Tua ahih manin lengla hau, zinhaute in Pasian thupha ngah a vang nei mi ci-in i pu i pate in a na gen uh mah bangin kipiak kibah a neih uh ciangin ka lungdam zen mah si e maw, kici ngaungau zen tak mah uh hi. Vokno, akno, bawngno, sialno, inn mun lo gamte a kipiak uh ciangun lungdam kohkik na ci-in ningzu aisate tawh kiniang takin na omkhawm zen uh hi. Hih bang dan i om ei Zo ngeina hoihte in tuhun ciangin Pasian thuzui Zomite adingin a thupi mahmah, a lim a khum mahmah lehna khuaipizu tawh a kibang ahi hi. A beisa kum 2000 val lai hunin Topa Jesu kiangah miphak 10 hong pai-in, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, ci-in a kiko uh hi. Topa in tua mite a muh ciangin hehpihhuai sa a, pai unla Pasian siampi kiangah va kilak un, ci-in thu a pia hi. Amaute a pai laitakun damna a ngah uh hi. Amaute lak khat in damna a ngah lam a kitheih ciangin hong pai kik a, aw lianpi tak tawh Pasian phat a, Jesu Topa kiangah bokin hehpihna phatin lungdam a ko hi. Tua pa in Samaritan mi ahi hi. Topa Jesu in zong mi 10te in damna ngah hi lo ahi uh hiam? A dang kua teng koi lai-ah om ahi hiam? A ci hi. Luka Lai Siangtho a lian 17, a neu 11 pan 19na sungah kician takin ah hong gen hi. Tua ahih tak ciangin Jesu Topa in lungdam koh kik ding bangzahin thupi sa-in deih ahi hiam cih thu hong phawk pha kiksak hi. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, Pasian hong piak thuphate hangin i Topa tungah lungdam thuh kik ding vaipuak lianpi khat nei hi hang cih zong i kiphawksak nuam hi. Tuni-in i thubulphuh mah bangin a hoih zongsatna ahi tua i gen thute hoihtak sulzuih pahin kip letin nosuaksak kikin a zangsiam tawntung a zongsang ngiat dingin Topan a za a ngai mi khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam hen. Kei nong ngaihsun nang hih bangin na bawl un ci. Topa kammal in a ci bangbangin piangsak hi. Hih in ka si hi a, hih in ka Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Libet natna tawh kisai tawmkha kikum dih ni. Tuap sung tui lut ci-in tua tuite kihupkhia cih natna a nei mite na mu ngei kha ding hi. Na muh ngei kei leh zong hih bang natna om hi ci-in na za ngei ding hi ci-in kong ummawh hi. A taktakin ci leng a tuap sungah tui a lut hi lo hi. A tuap pen tui in a na um cih ahi hi. Zatote sapna tawh kizui-in ci lehang pleural effusion ci-in ah sapna na nei hi. Mihingte i tuap pen plastic tawh a kibang a pan dildel tawh a kituam ahi hi. Tua plastic tawh a kibang a pan dildel sungah tuap om hi a cih ka hi kei hi. Tuap pen plastic tawh a kibang ip tawh a pualam pan a tun bang kek khatin a kitun beh lai ahi hi. Tua ahih manin i tuap pen a pan dildel nih in a tuam hi kici thei hi. Mi cidam khat ci lehang in ah tuap a tuam a pan dildel nih kikalah a nelkhopsak ding ciang tui om hi na ci hi. Tua a nelkhop ciang sanga a tamzaw tui a om leh hih mipa hih minu pen natna khat peuhpeuh nei hi kici thei hi. Tua pen tui in a tuam kipat tung teng tua natna neinu a neipa in bangmah gimna tawlna thuak loin gimna tawlna zong nei lo hi. Tua bang hun ciangin siavuan khat peuhpeuh in amah i awm ngaihna tawh ngai leh pen natna tawh kisai a ging khat peuhpeuh zong za-in thei thei hi. A tuap kimah tui hong tam pian tak ciangin natna neinu natna neipa in nasep silbawlna ah gimbaih tawlbaih ci-in hong om hi. Hih bang hun ciangin a siam mahmah siavuan khat in enin bawl leh bang natna a hiam cih hong thei pah lian hi. Ei Kawlgam sungah hih banga tuap sungah tui om cih pen a tamzaw in tuap TB natna a nei kitamzaw hi. Ahi hangin pawlkhat pen a dang natna hangin tuap sungah tui in a tuam zong om thei veve hi. Tua sung panin a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh SLE a cih libet natna hanga tuap sungah tui om natna hong piang ahi hi. SLE cih libet natna hangin tuap sungah tui om cih natna nei mi khat pen TB natna zatui i piak hang hong hoih tuam lo dinga, libet natna tawh kisai zatui a nekna bek mah tawh tua natna hong dam pan ding hi. Ahi hangin a dang khat lamah en ni ci leng SLE cih libet natna hangin tua ahi kei leh hih natna hanga na zat zatui zaha pawlkhat hangin ama pumpi thahatna kiamin TB natna le pneumonia tuap bawk natna hong lutin i tuap sungah tui hong om zong hi thei hi. Tua ahih manin SLE cih libet natna a neite i tuap pen tui in hong tuam loh nadingin kiciantakin siavuante ensakin sisak ding hi hang. Kiciantakin na kikhoi ding zong nakpitakin thupi hi cih kong hanthawn hi. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.